Фӏыуэ си дэлэжьэгъу лъапӏэхэр, ди редакцэм къеплъ дэтхэнэми сэлам гуапэ фызох, нобэ ди нэтыныр щытыдох Куэшхьэблэ дэт музыкальнэ еджапӏэм и деж. Абы щыхуезыгъаджэ Уэз Люсэ и сабий цӏыкӏухэм ахэм мис мыхуэдэ нотнэ грамотэ зыхуригъаджэм ехьэлӏащ нобэрей ди псалъэр. Езыри илъэс плӏыщӏым куэдкӏэ щӏигъуауэ мыбдежым щолажьэри, абы игъэсахэм, нобэ пшыналъэм и дунейм хишэхэм теухуащ ди нэтыныр. Сэ куэд щӏауэ сехъуапсэт нотэ сщӏэнми, си насып къихьакъым, ауэ и насыпщ мис мыхуэдэм хэзыщӏыкӏыу гъащӏэм хэувэ сабий цӏыкӏухэм. Дауэ екӏуэкӏрэ Люсэ пшынауэ хуегъэджэным ехьэлӏа гъащӏэр мыбдеж? Пшынауэ хуегъэджэным ехьэлӏар сабий куэди къытхуокӏуэщ. Яфӏэфӏ дыдэу йоджэхэщ сэремэ. Сабий пщыкӏуплӏым нэс си классым щеджэу аращ. Фортепиано отделение, иджыри аккордеон, адыгэ пшынэмкӏи гъусэ сиӏэхэщ. Къафэхэри, къафэмкӏи диӏэщ егъэджакӏуэ. Мис ахуэдэ классхэр щыдиӏэу дылажьэу ара. Классхэр Хьэбэз музыкальнэ школэм ейуэ аращ. И филиал. И филиал. Сабийхэр гъуэгум кӏуэуэ абы нэс темытын щхьэкӏэ мыбдежым сабийхэм я хьисэп тщӏэуэ мыбдей ахуэдэ лъэкӏыныгъэхэр щыдиӏэу аращ. Уэ ущыцӏыкӏум удэкӏуейуэ щыта автобусым? Сэ сыщыцӏыкӏум нтӏэ сыдэкӏуейт, сфӏэфӏ дыдэуи сыкӏуэт. Нобэ егъэджакӏуэ хъуауэ еджакӏуэм кӏэрыс мы бзылъхугъэ ӏэмащӏэлъэмащӏэ цӏыкӏум и теплъэмрэ мы илэжьым фӏылъагъуныгъэу хуиӏэм и инагъымрэ зэхьэлӏэгъуафӏэкъым. Уогъэщӏагъуэ, дауи апхуэдизыр и ӏэщӏагъэм дригъэхьэхыфрэ жаӏэу, абы жэуап гъэщӏэгъуэн иӏэщ цӏыхум и ӏэщӏагъэр фӏыуэ, фӏы дыдэу щилъагъукӏэ гъэщӏэгъуэни ӏуэху хэлъыжкъым. Абы нэмыщӏыжуи, уэрэд усыным зэрыдихьэхри къигъэлъэгъуащ ехъулӏэныгъэ иӏэу иджы дыдэ Уэз Люсэ. Куэд мыщӏауэ, Куэшхьэблэ теухуауэ Хъуэхъуанэрэ уэрэ фтха уэрэдым еплъ бжыгъэри хэхъуа икӏи яфӏэфӏ дыдэу ящтауэ уэрэджыӏэхэм дяпэкӏэ жаӏэну согугъэ, дапхуэдэу къэгъэщӏа хъуа уэрэдыр, Люсэ, жыпӏэкъэ? А уэрэдыр Тэмазэ Лидие итхауэ Куэшхьэблэм щхьэ уэрэди диӏэт, Тыркубзи итхауи Куэшхьэблэр диӏэт сэремэ. Нтӏэ, уэрэдхэр сощӏэ хъарзынэу. Итӏанэ сигу къэкӏа, сыщрилажьэкӏэ, фӏыуэ щыслъагъукӏэ си лэжьыгъэр щысхузэфӏэкӏынукӏэ, мис иджысту дыздэпсэу зэманым техуэу, я гур къигуфӏыкӏыу, уэрэдым щыгуфӏыкӏыу, и гукъыдэж къариту, мис апхуэдэ гупсысэхэр сиӏэти, занщӏэу си щхьэм къихьа псалъэхэр. Ей, си Куэшхьэблэ, ей, си Куэшхьэблэ, ену ефӏакӏуэ си къуажэ дахэ. Ди щӏалэгъуалэр фейуэт фэ ӏэгум, фыкъафэт, фыджэгут, фщӏыт ислъэмей жэуэ, макъамэри занщӏэу псалъэм и гъусэу си щхьэм къихьати. Зэман текӏауэ Хъанэ къалэм сыкӏуауэ къыщысхуэзати, Хъанэ жысӏа, уэ Союз писателым уахэтщ, адэкӏэ адрей сатырхэри схуэмытхыну аратэкъым, ауэ къуажэм щыхуэзгъэфащэкӏэ пщӏэ-щхьэ иӏэу, автор иӏэу. Куплетищыр схуэтх, Хъанэ, уэ Союз писателым уахэт жысӏэри. Тхьэм щхьэ щыгуфӏыкӏыу къакӏуэри дытха псалъэхэри. Гъэмахуэм Майкоп дей аранжировкэр едгъэтхат. А уэрэдыр куэд щӏат зэрыстхри, сытхри згъэтӏылъыжауэ арати, итӏанэ ди щхьэм къихьа аранжировкэ хуэттхыну. Арати, Майкоп дей щатха. Майкоп уэрэдыр щайдгъэтхым къуажэдэсхэр апхуэдизкӏэ щыгуфӏыкӏати, аранжировщикхэм ефтын жари, Къэзанокъуэ Аслъэн Хъалил и къуэм и цӏэ исӏуэну сыхуей, ахъшэкӏэ къыддэӏэпыкъуа. Аргуэру адрей Къэзанокъуэ Аслъэн Мухьэмэд и къуэр, ари къытхуэгузавэу ахъшэ къыдита. Си одноклассник Папщо Мухьэдин абыи ахъшэ къыдита. Арати, уэрэдыр едгъэтха, къуажэри хуабжьу щыгуфӏыкӏа, ягу ирихьат. Ара нэхъ сызыщыгуфӏыкӏар, ягу зэрырихьар. Уэрэд усыным зэрытегъэпсыхьар Люсэ игъэгъуэщакъым ди хэгъуэгум музыкант, композитор цӏэрыӏуэу, нэхъ лъэщу иса Сидакъ Сулътӏанрэ Даур Аслъэнрэ я нэӏэм щӏэту зэреджамкӏэ. И ӏэщӏагъэм хуэпэжынри ахэм я щапхъэм къызэрытекӏам шэч къытомыхьэми хъунущ. Къыздэхъуа Куэшхьэблэ дэт курыт еджапӏэ нэужьым Черкесскэ музучилищэм кӏуат, ар 1723 гъэм къиухыу къызэрекӏуэлӏэжа лъандэрэ зэпымыуауэ мы ӏуэхум пэрытщ. Нобэрей и къуажэгъу цӏыкӏунитӏэхэри езым фӏыуэ илъагъу пшыналъэм хуач япэрей лъэбакъуэхэр. Люся Сахидовна егъэджакӏуэ фӏыуэ срегъаджэ, сфӏэфӏ дыдэу сыкъокӏуэ. Дадэ и уэрэдыр згъэцӏыхумэ гуфӏэну жызоӏэ. Уэз Люсэ езыр зыщалъхуа и къуажэми Хьэбэз районми и щӏэнхабзэ гъащӏэм зэрыхузэфӏэкӏкӏэ жыджэру хэт къуажэщ Куэшхьэблэри. Абы зи лэжьыгъэ хэлъхэм ящыщщ еджапӏэу къуажэм дэтитӏри, егъэджакӏуэ хорыр, къэфакӏуэ гупыр, сабий ӏыгъыпӏэм щагъасэ цӏыкӏухэр. Зэрымыщӏэкӏэ илъэсым и директор фӏэщыгъэцӏэри къилъэщакъым Люся, ар къыщыхъуар 2002 илъэсрат. Абы и щӏэныгъэм къыпыкӏа и гъэса гупым цӏэрыӏуэ дыдэ хъуауэ яхэтщ Бэрэныкъуэ Майе. Ярэби, къыхэзыха яхэту пӏэрэ мыр ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа Майе нэмыщӏ? Дэ Майе консерваториер къыщиухащ Краснодар дей, иджы Краснодар дей щолажьэ, уригушхуэ хъуну аращ къыхэзыхахэр мыбдеж щӏэдгъэкӏахэм Лиевэ Мадинэ Бэвыкъуэ къикӏыурэ теоретическэ отделениер къиуха, мыбдеи щедгъэджа, Червонэ Ритэ мыбдеж щедгъэджа, колледжыр къиуха, колледж нэужьым Краснодар институт культуры къиухауэ, филармонием и вокалисткэу мэлажьэ, музыкальнэ школэми щылажьэу ара щрегъаджэ Краснодар дей. Аргуэру Амирокъуэ Марьянэ хоровой дирижерскэр къиуха колледжыр, абы иужьыжкӏэ СГУ-р къиухауэ ара мыдей щедгъэджа. Аргуэру Лиевэ Людэ ар абы и колледжыр къиух мыдей едгъаджэри, колледжыр къиухри, Российская академия музыки Гнесиных Москва Ар абдеи щеджауэ ара Людэр. Хэт итӏани къэзгъэнар? Иужькӏэ Пӏэпшу Сэтэней, абы и народнэ отделениер къиуха, мыдей щеджа, колледжыр къиуха. Пӏэпшу Айвар мыдей къыщиуха, иджысту колледжым второй курсым йоджэ. Аргуэру Кантемировэ Миланэ хоровой дирижерскэ отделением йоджэ. А цӏыкӏухэр иджыту студенту колледжым щӏэсу аращ. Апхуэдиз сщӏэххэтэкъым уеблэмэ. Атӏанэ нэхъ бгъэщӏэгъуэну ухуеймэ, Саремэ, Червоная Ритэр битва хоров щыӏэт, Газманов и группэр щекӏуэкӏыу щытам. Абдежым кастинг щыӏэти, Краснодар дей кӏуауэ отбирать ищӏти, отборочный турым дей А Ритэ Червонэм уэрэдищ жиӏащ щыжыпӏэн хуейти, зыр урыскӏэ, зыр адыгэкӏэ, зыр английский языкти, адыгэ уэрэдыр зэрыжиӏамкӏэ а къэкӏуа комиссэр ахуэдэ ахуэдэхэм фольклоркӏэ фӏэгъэщӏэгъуэну зэрыщытыр арати, адыгэ уэрэдым щхьэ къыхихри, битва хоровым первое место къахьри, япэ увыпӏэр Олег Газманов и гупым миллионыр къахьауэ щыта. Егъэджакӏуэм нэмыщӏу Уэз Люсэ сабий ӏыгъыпӏэми и музыкальнэ унафэщӏщ. Апхуэдэу лъэпкъ щӏэнхабзэр адэкӏэ зегъэужьыным Хьэбэз районым и деж хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏ егъэджакӏуэ емызэшыжщ къуажэм сабийуэ дэсми, анэ-адэхэми фӏы дыдэу ялъагъу егъэджакӏуэ гумащӏэ Уэз Люсэ. И унагъуэращи, и щхьэгъусэмрэ езырэ нобэ пщӏыпщӏыжу яхэсщ и къуэм и бын цӏыкӏуитху. И хъыджэбзымкӏи пхъурылъхуитӏ иӏэщ. Къуажэращи, цӏыкӏуи ини дэсым гуапэу Люся Сагидовнэ жаригъыӏауэ, пщэдей махуэми гугъапӏэ дахэхэмкӏэ пэплъэу и лэжьапӏэм хуопӏащӏэ Уэз Люсэ.